Ma MCA elĩ ma kyama kya Wiper ala mekũlĩtw'e kũvika maovisinĩ ma DCI kumana na nduuthĩ ila inakũsĩĩwe maandamanonĩ ma matukũ 25 mweinĩ ũũ mũvĩtu nĩmakũlw'a makũlyo maovisinĩ ma DCI mũsyĩnĩ wa Wote, kaũntĩnĩ ya Makueni, na kũendeea kũvika maovisinĩ manene ma DCI Kiambu mũthenyanĩ wa ũnĩ na kyumwanĩ tũendete. Ma MCA aa Urbanus Wambua kana Kansala Kana, Francis Mutuku kana Muso, vamwe na minista wa mathaũ kaũntĩnĩ ĩno Sebastian Choni mesilĩlw'a kwĩthĩwa manavangie maandamano ma mũika wa Gen Z isionĩ sya Makĩndũ, Emali na Wote, vala mo mekwasya mathĩna aa maumanĩte na mũyumbe wa Kibwezi West Mwengi Ecomas Mutuse. Ken. Nĩ kavindanĩ kala aa elĩ, MCA wa Nzaũ Kĩlĩlĩ Kalamba Francis Mũnyao Muso na mũnyanyae mwolooto ungu wa kyama kya Wiper Urbanus Wambua alias Kansala Kana, mevikĩte maovisinĩ ma mũvea wa isalo wa DCI mũsyĩnĩ wa Wote kaũntĩnĩ ya Makueni Wakatatũ ũũ. Kwĩanana na valũa ila maandĩkĩiwe nasyo nĩ kĩene kameme kaa nĩ kana aa elĩ mena maũvoo kũkonya nduuthĩ na kwanangwa kwa malĩ kũla kwakũsiwe Wakatatũ mũvĩtu ĩvindanĩ ya maandamano ma Gen Z sokonĩ sya Wote, Emali na Makĩndũ kaũntĩnĩ ĩĩ. I'm hardened enough and I believe that our people are behind us and also in this exercise sisi lazima tupambane kabisa. Kwa hivyo hii hainishtui na haiwezi nishtua. Hii ndio mara ya pili, mara ya tatu. Kwa hivyo hata ikifanyika mara ya 20, niko tayari. Kwa hiyo I said in these local medias that I'm ready to pay. I'm ready to pay it 100% if this country will be rescued kwa kuwa kupoteza mauai ya viongozi kama hawa. Kama watoto wetu wameumia zaidi na wanalia, sisi hatuna shida. Maandamano asu makũsĩĩe kũtambaĩka kwa ũkui lelũnĩ wa Mombasa Road ĩtina wa kũvingwa sokonĩ sya Emali na Makĩndũ nĩ amũika ma Gen Z ala mavangie mavia na kũkwatya taili katĩkatĩ wa lelũ ũsu, vala amwe ma amũika sokonĩ wa Makĩndũ mavithũkĩie mũkawa wa mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kibwezi West Mwengi Mutuse na kũkimanga ioo syaw'o. Vala mailĩla na kwĩkonya na maandamano asu, aa elĩ makonany'a mũmbunge Mwengi Mutuse na kũthamaw'a kũu mambĩĩsye kũthamaw'a nĩ maovisa ma isalũ ma DCI. Mimi hakuna kulia ama silalamiki ama silii. Kwa hivyo tuko gangari kabisa. So I want to assure you our people must be very strong and very firm to rescue our country ambayo iko kwa mikono ya wakora wa nchi hii. What we want to inform our people is that these are shenanigans which are planned by the KK government to distract us, the people of Makueni. And we want to tell them, we as the representatives of the people in Makueni, we are the representatives of the people's opposition. And the people of Kenya are ready to take KK government home. They want to destabilize Makueni, which is the backbone of Wiper Democratic Movement. We want to tell them they won't succeed. Even if they threaten our people, even if they work against us and they do whatever they are trying to do, we are going to win. Ũngĩ ũla ũkũkonany'a na maandamano aa nĩ minista wa mũika na mathaũ kaũntĩnĩ ya Makueni, Engineer Sebastian Choni, mũno sokonĩ wa Emali, vala vakũsĩwa amũika atatũ maitiwa nĩ thayũ kumana na isasi sya maovisa ma volisi, vala ĩtina wa aa atatũ kũthũimwa meneka kũvika maovisinĩ manene ma mũvea wa isalũ wa DCI mũsyĩnĩ wa Kiambu Wakana ũũ na kyumwa tũendete. Kama punda imechoka, lazima ing'ang'ane ipate freedom yake. Hakika mambo imekuwa mazito, lakini Kenya cannot be ruled, na haitaongozwa bila kutumia sheria. Kile cha maana ni Kenya iongozwe kwa sheria, sio kwa feelings ama emotions za watu. Mũtongoi TV kuma Wote kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.